sei di jouse jong, hetsah ngan sem tabang ahi. Tu jingkah khang vaipon hi, keiho a kon hilou. Gamdang a insung mite ho, isopi isanggam ho, pohna khu hetsahna dia chu, kei hi iningan siu hi. Themkhat ga kisei sao jing nang le. Chulai a Mangbol hi, hijong kana het kha behseh lou hi. La dang a ana tilpi u. Hinla, hiche la ngai tahtah ho ahung sei phat le, ama hi asem ahi e ti ho chu ana sei jing in, abu a hi kana hol ho ding ni khat ahi na. Le, tua hi kei hi le, Haijang a ka um ahi na. Haijang khu a center. Iti tia, tulai a volunteer ho. Frontline a che jouse ho, keiho in kasol uva kaboipi diu na. Le, nikhat hi ahung in, entry kibolna ho, naote ho toh tou khom le, LS Mangboi in tia le, kanung dong a dong na. Mi poimo tah khat a kihe, duty lai la na che, kiche ho, anopmo ne kana ti na. Ama chun ikhel ding hung kah a, iti ti ho, adjust bol thei ding a. Athu ho kahin sei hi, kasei. Kei hin, in a hi, um ji a, hiche hi, kaboipi le, a, in che sa, lam chu kaboipi, ti kahin. Ahin, ama hi. Sei jouse in aphatna ho ngan sem chu, ni sei chai sa se kei hi, hiche lai kikah la, aga kimuto a, kihet pan pan a, itia hung um chu, in jong kithup jou lou hi. Ahin, vannoi leiset pumpi a eimite jouse chenna a, Mangboi ngailut u le pohna u hi, mi jousen het u ahi ti hi. A proof tu jingkah a naote ho. Jeh chu kei jong hin kathei kham kham a, frontline a dia hi thil kana bol jing ahi, tu masang chun boot 45 hi, alen thei thei chat chat ho hi kana dan doh, kana hop ahi na. Hiche chu kei kanoi a chatpa hi army pastor ahi. Ale Hyderabad a kihe posting lai tah ahi jeh a chu, aloi ho toh hung sei khom khom in ahin. Mangboi interview ho i dot lai dot. Thil dang dang a hahsatna chu sei nai, anchang kanei poi, anchang kanei poi ti ho hi, akija in hiche nom mo behseh na. Anchang bag thum toh ana pe in, sum 5000 toh na. Hichu ana pe in ati jeh a chu tu jingkah a chu Boijang hi, hiche lai a hung tum jong Boijang alou thei lou a, khat beh toh che ding kadei hi. Chu Pastor Lalneo in Boijang toh ana che ngai lou ati. Hichu Boijang toh boi hung na. Hichu chu ahi bou. Hichu kei hi ale, thil dang a vang, hahsa i kithopi na thei ding um ma hi la kho poi. Nat le sat, hahsat ho a hi, Tuibong a kon pharmacy khat kabol in, Daniel Medical na. Aban le kaloinu hi tua hi CMO pu la ko posting ahi, relief center a hi, claim 10 le jat a kha hi, ama le koi noi a um na medical facilities. Ukit le, kei noi a chatnu tua pastor pa noi a nu hi, Boiji a chu district a an toh ahi na, ENT a problem nei kha na. Hicho jouse chu kija tou jiu kon na. Sat a, emergency ho ngai, chulai a chu kapan thei pen chu, kahin sa na. Anchang chu, hiche chu, ahi in. Chu. Kasei lou, kasei lou. 5000 na ti, anchang 5000 na ti. Pu Chan in jong mi ahung e. Kei pot jong ka potdoh poi. Khatvei seh seh, Tuibung ka phat le ka nadoh in. Chea pat na hi potdoh lou ve ahung jouse hitai. Ka kimupi dia chu um kahin tun, ka gel in Pathen koma jong kipa thu kasei. Chikal val hi um ta hih jongle, alhingset ne, nei boipi nau hi katia ka kigel lai in jong. Lhasam lou beh a gel phat lou beh a tuni. Nangho, nahung vailhun kit na hi ka gel le ka kipah in, nei ngailutna ho jouse jal in, nachung cheh uva kipa thu kaphong in. Pathen in ale tamtah in phatthei naboh u hen ti hi, kan taopi nau hin tin. Mi phachom tahtah ho kei a dingin, lolpha le sopi u la nau in, Pathen in eisempeh u ahi. Vangbohna ho hi kei a ding sim jou ahipon. Chuche in ka khoteu jong hin jan lhah chu hou in ka kikhap teitei na dingin phat eipeuvin. Kasei First King bung 3 chang 7 na a Solomon in apa panmun akhel dinga Pathen koma adeipina thu ken jong kei hin phat toh kati kai. Ka ji na la ahi, ahile ka ngaichat hiche hi. Neipeh thei ding ham tia Pathen koma ka kiphinna ding, thusim khu kasei in. Tuni hin Pathen in eipuina ho hi ka gel in. Hinkho kum 70, 80 hinkho ka mankhom hon a, imacha lou beh a, ahinkho kichai sangin kum 40, 50 hinkho nei a, Pathen in ahinkho lah a nam sung le muntin gamtin a mi homtho le ngailut achan laitah a, ahinkho chepa hi kei a dingin, apha joi, mantam kasah joi. Kei a dinga Pathen in aphapi nagon ahi ti hi, achaina ka kilhamonna ahi. Mihing chu iji chu angailou koima kiumlou. Tu dih dih hin mi ahung kikhai thim chan hin ahah cheh cheh in, niso nilhum ahah in, khojin khovah ahah in, ahivangin nangho jousen nei ngailut nau jal hin ka mitlhi lonsah ding kati jongle kei le kei themmo ka kichan in, koiham aji thi a mit hitia bol ding hi koimacha umlou ahi. Nang hibanga min na ngailut hi ti hi ka lungthim a hung kilah ji teng le mitlhi lon ding jong ka nom ji pon, nangho jouse jal a hi ka mitlhi hol ji a kilhem ji kahi ti chu ka kipana chungchon a kahin seidoh hin tin. Pathen in abonchauvin hiche anchang ahin chule sum le pai keiho insunga dinga nang mopohna chunga ahung kiphaldoh ho jouse ken amin cheh in ka phajou pon. Pathen in abonchauvin phatthei boh, naboh soh keiu hen ti chu achaina kahin seinom e, ka kipah e.